Yelli-m yesɛan 10 snin, mazal-itt meẓẓiyet, ilha ad tseǧǧel kan lḥuḍur-ines. D ayen yessefraḥen, ma yella igerdan akka arrac meẓẓiyit, ad tuẓum yiwwas, yumayen, tlata. Illa wanda ad yuẓum alma d 12 ad yečč, sin seg lɛar uẓameɣ nnefs n wass. Bac kan, ilaq ad nṛebbi deg-sen leḥmala n Remḍan. D tagi kan i ilaq ad s-ixdem bnadem. Madam mazal-itt meẓẓiyet, yerna akka tenniḍ ur tettseḥḥir ara, ur tettett ara di lmeɣreb, izmer ad tehlek iman-is. Izmer ad as-d-tegri mim yir lehlak, ur ɛni axxam di ssawleɣ. Xaṭer ilaq ad yečč aṭas igerdan i yesɛan ṭṭbiɛa-agi, a Ḥaǧiba, ad bɣun ad uẓumen walakin ur tetten ara. Ṣafi, imawlan ilaq ad ten-recden. Ad s-yini biqadr ma nefreḥ yes-wen imi tebɣam ad tuẓumem, ad ken-ibarek Rebbi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, walakin ilaq ad teččem. Ilaq ad teččem, xaṭer mulac tazmert-nwen ad tt-thuddem. Ṣafi, ma yella tuẓam yumayen, tlata, rebɛa, akka, ɣas ad tuẓum yiwen wass, ad teqqim 5 yyam neɣ 4 yyam ur tettuẓum ara, yelha, bac kan tamerrun d ttedrib. D aya kan akka i txedmeḍ igerrez, sefhem-as kan a yelli, ferḥeɣ imi tḥemmleḍ Remḍan, walakin a yelli ilaq ad tḥerzeḍ tazmert-im, mazal-ik meẓẓiyeḍ, uẓum kan ayen umi tzemreḍ, ilaq ad teččeḍ, ilaq ad tseḥreḍ, ilaq, ma yella ur teqbileḍ ara ad tuẓum, d lḥeqq-im bac ad tḥerzeḍ tazmert-is.